Embaixadór Irlanda konsidera Timor-Leste sei transmite valór demokrasia ba ASEAN. Embaixadór Irlanda ba Indonézia no Timor-Leste, tersa semana ne'e, enkontru ikus ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, molok misaun remata. Hafoin enkontru, diplomata ne'e hateten Irlanda apresia ho demokrasia ne'ebé mak Timor-Leste iha, no fiar katak adezaun Timor-Leste ba membru plenu ASEAN sei transmite valores demokrasia no respeitu direitus umanus ba organizasaun rejionál ASEAN. Timor-Leste brings a strong tradition of democracy and respect for human rights, and I think it will be a very important voice around the table at ASEAN. And Timor-Leste may be a small country like Ireland, but also like Ireland, we feel we have a responsibility to play our part in the world, and I am very confident that Timor-Leste will continue to do so. Durante sorumutu entre diplomata husi Irlanda no xefe governu, diskute mós kona-ba oinsá apoiu governu nian ba esforsu, partikularmente no adezaun ba Timor-Leste nian ba ASEAN. Irlanda iha relasaun istórika ho Timor-Leste, hahú husi períodu luta ba libertasaun pátria to'o ohin loron. Irlanda mós sei fasilita kapasitasaun rekursu umanu liuhusi oferese bolsa estudu ba timoroan sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.